Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tarin Sasa Marha Mujibur Cúrar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol, añárar mubahis báiyain ókkol, beci beci cúkuriya, beggúne bála bála mocuwara ókkol dór. Allah tabaraka wa taala onorar mocuwara ókkol ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Toi aziya ekkán báfonottú hotá hoitó mone hoór. Ki buli hoilé báiyain, añára hoóidde hín hotá onora buzíle, buzíle de asé buz faiba, nobuzí ettacá goillé buz nofaiba. Kiyólla añáráttu honó hédun elóm asé de manúic no. Añáráttu duniyabi elóm kessú nái. Kessú dini elóm asé de. Mor báiyain, añára óilam de mokzub alai koum. Allar gozob óiye de koum. Añárar dóilla koum honó decór mazé asé né? Añárar dóilla koum honó decót asé né? Age yián báfa foribó. Híyan báfi, híyan muntu rakíba, sainbord diyóre. Baade hotá ókkol hoiyúm añára. Beggún dilor mazé aibó. Hétolla balair hukum buraittú rukí no fari, koumoré din cíkai no zani. Hétolla koum tora batara ói giyé goi, beggúnor kosúri asé. Beggúnor kosúri asé. Bála gunó dinor uore nái. Cótkara zodi 15 zon dóri bála táke dóile, tóile híte bálai gorí ki gorí faribó? Te din no zanile manúic íba bála honódin ói no faribó. Ek lombor, din Islamor gírar bútore táa foribó. Tóile bála, bura, duniyair bála, eé? Beggún híbar bútore gólibó. Hé hotálla mor báiyain, Arkanor zomin, yiánor mazé Bormaye kiliyar hókumot goijjé de. Yiánor mazé ekkán gorí demak dosai. Arkanor zominor mazé Bormar fara asé né? Borma fara asé né? Honó Bormar fara asé né? Femili goi zindigi goródde asé né? Ítara muwakkaton e ki nam hoó Mogor maiyafuain ham gorí gorí kessú de asé héndilla zindigi goródde asé de. Mogor Bormar fara, orijinal Borma Arkanor zominot nái. Ín gom gorí kéyal goijjó. Tóile e koum ibáre keéngorí hókumot gorí faijjé? Borma tará e Ruáingga koumottún Borma banai. Borma banai, Ruáinggare zulum gorí gorí, aziya añáráttu eddúr daf óiye diya. E Ruáinggare zulum ze ze goijjé, hín honó kiyóre no diba. Hín honódin fak no óibo. Ítarar nosol óti, aba ejdat óti, fuain suain óti beggún háramor bútore. Hítara fak honódin ói no faribó. Tuáñra zeén goríba goró goi. Fak honódin no óibo. Hétolla zine Allah Rosul siner, dinoré siner, duniyairé siner, manúic híinoré jur goríbolla kucíc goró, híyar baáre honó kiyóre jur goríbolla kucíc no goríba. Tuáñre nuksanit félaibo de, bálait honódin no nizaibó tará. Kiyólla? Ruáingga koum odún din sára ói giyói. No Kiristan dormo mane, no Islamor dormo mane. Boma Muslim, Mema Muslim boni giyói. Aziya híinor duara kessú kessú aññí Rekai Muslim héen hoiyé de asé. Hé hotalla báiyain, iínoré cúri di félo. Iínoré cúri di félo. Ziín juçé yó juçé híin loi táko. Zodi iínor uore sóiyi zodi mehénnot goródde óile, Allar modot aibó. Allar modot sára tuñí eçé kessú gorí no faribá. Bormaye añáráre ki loi hókumot goijjé dé, gáñthi diyóre hókumot goijjé dé. Eçé Borma honó nái, Arkanor zominor mazé. Tóile Bormare loraití añáráttu bicí thaim no laibó. Onora hímmotoré bilkúl no háraibá. Hímmotoré bilkúl no háraibá. Hé hotalla Bormar hodún, Borma boni giyói de. Ziín hodún nafak boni giyói, din sára, dec sára, koumiyot sára gulam boni giyói. Itará koumoré besa kina gorí gorí aijja eddúr foijjonto aiccé diya. Ar beci to noiddo, zintú fai intú lati mari fare. Híba añár bái óggoi, híba añár fua óggoi, híba añár dase ki nam hoó, ma baf óggoi. Honó kiyóre koumor opozit, dinor opozit goródde óile fíci mari félaiba de. Inor mazé ajor asé. Tóile din faiba, dec faiba de, ar no dec no faiba. Itará thiañ gola di diyóre gom maincóre ki goríbo? Gom maincór áte tuáñrare zulum goráibo. Ehón tabbe ar focí no faribó. Thiañ gola di di gom maincóre tuáñrare opozit goráibo de. Inore onoráttu báfa foribó. Hé hotalla Ruáingga juçé zaibó goi, Ruáingga ettefak ói zaibó goi. Beggúnottún Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé át gola diya foribó. Incá Allah, summa incá Allah. Tóile tará Bormaye añáráre zulum goijjé dé, e Ruáingga hodún de asé, nafak ókkol din sára, dec sára, hodún boinné dé, híinor duara añáráre zulum gorí faijjé dé. Aijja tará gáñthi di diyóre añárar koumoré zulum gorí faijjé dé, honó hókumot solaiyé dé no. Gáñthi híin añára hótom goillé mottor, añárar dec añára loi giyé dé no né. Añárar dec añára loi giyé dé no né. Tó onoráttu baiththá ekkán thaim, honó lamba thaim fúda no. Héçe saár ulle lorai no solibó, héçe ke manítto nái. Héçe saár kittó manibó? Futtí rakol lowa foribó Mogor. Futtí rakol loi solo. Ruáingga koumoré hoóidde, futtí rakol loi solo. Futtí demak loi solo. Hé hotalla ankorit thaimor mazé bisar diyé dé bisar tók. Bisare añáráre kessú gorí no faribó. Nizor ham nize goríbolla. Koumoré buzó, duniyairé buzó. Allar torfóttu mododor entezarot táko. Allar modod sára honó ekkán kessú gorí no faribá. Kiyólla koumiyottú jahiliyot aigiyói koumiyottú. Binna iman, hazinna beiman. Dolil dóinni asé, beiman hoói no fare. Tuáñra hoçé foijjonto fon nái. Nizor Islamor feçor bútottu no ói, Musolmanor feçor bútottu óiyoré beimane zagi di fare, beiman ke hoói no faittá? Noiya Islam óiye di fare, beiman hoói no faribá de. Zibá dini Islamoré de asé dengso gorí, dini Islamoré hótom gorí, koumoré hótom gorí, ziín giyó giyé goi, murtad ó giyé goi, hítararé kafer hoití búta giya gorán foribó cók cuba sára. Kafere to bout dile rahám goríbo. Tarár dormo tará héng hoibó. Ítarar dormo foijjonto, solasol foijjonto bon gorí félaibo, ítarar ói giyé goi. Te ítarare kiyólla Musolman hoitá, Ruáingga hoitá, koum hoitá? Hítara añáráre ki bálai goríbo? Hétolla onoráttu yó koumor opozit, dinor opozit, Honíkka goródde óile íbaré no cúriba. Yían óilde kamiyabir rasta. Koumor ofócil goijjé, dinor ofócil goijjé, ínoré no cúriba. Hínoré no cúrodde óile muúntu ar de asé, sara no táibo ar. Yían óile sara bonibó. Sara bonibó. Zulúm neele de hontú nizor báfottún. Kufúri neele de hontú nizor báfottún. Nizor báfore imani báfa báfo. Duniyair báfa no báfiba, nafakkánattún basiba, beggún thík ói zaibói goi. Harami hánattún basiba, nizor gaáre fak gorí, ebadot goríbolla kucíc goríba. Din cíko, duniyai ar no moijjó. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó, ar noóile Arkanor zobine azad ówa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Audio.